Bore da. Croeso gynnes i chi gyd. Croeso i bawb sydd ar Zoom. A croeso i Dylan hefyd. Nes i ddweld ti. Dim llawer o gyhoeddiadau bore yma, jyst rhyw 2 neu 3. Fel y gwelwch yn eich cynwynia, mae yna cyfundeb Dydd Sul Cymru, nos Fercher yn yr eglwys newydd, eglwys Fethesdystiaid, gyda Parchedig Dylan Rhys yno yn sgwrsio am AI, deallusrwydd artiffisial ein eglwysu. Fi'n siŵr bydd hwnna'n sgwrs diddorol iawn. Nodyn eich atgoffa hefyd, mae angen y holiaduron yn ôl ynglyn â defnydd yr adeilad yma. Mae holiaduron yn y cyntedd, so os allwch chi llenwi nhw heddi, mae'n siŵr efe, heddi erbyn wythnos nesaf. Mae Oedfa hwyrol ar Zoom hefyd ar yr ail ar 20, thema ar yr unialwch, felly bydd angen i chi ddilyn y ddolen Zoom sy'n ar Canonia. A wythnos nesaf, y parchedig Kevin Davies o Benarth fydd yma. A dyna'r cyhoeddiadau, gwneud y casgliad nawr. Sgwch yn dda. Diolch. O rhywun tall meddwl a sanctau, derbyn y ddogfen hyn i waith eglwys ni. Ac wedi derbyn o dod i gofyn sydd erbyn i na hefyd yn yr un o. Ond bod ni'n gofyn i fod i enwad yn ddidiad yn haffi i ti. Bore da. Hyfryd gael eich cwmni chi bore yma. Mae hi yn Sul y gwedd newidiad heddiw, ac mi fydden ni yn dilyn y trywydd yna yn y myfyrdod y bore yma. Ac o'n i'n chwilio am un emyn, ac yn y cynnig yn ffydd, mond un sydd o dan y pennawd y gwedd newidiad, sef 6.2.1, a dwi am ddarllen y geiriau yma i chi y bore yma ar y cychwyn. Yma'n hedd y mynydd sanctaidd Iesu Anwyl wele ni, ga dithweision weld o'r newydd fawredd do goniant di. Cuddier ni dan ddwyfol adain yn dy gwmni Iesu mawr, tored arnom drwy'r cymylau, glaer oleini'r nefol wawr. Tyner eiriau'r tad fo'n disgyn, o'r uchelder ar ein cliw, yn cyhoeddi bod i'r eog hedd tragwyddol y mab Duw. Gad i'n weld yng ngolau'r mynydd, fyd dolurus dan ei bla, disgyn i na drin ei friwiau yn dy nerth o feddyg da. Gydwch chi ni droi at emyn rhif 9. Deiwn yn llon a torsedd Duw ein ceidwad di-gyfnewi Duw, gwyrdd ei drigaredd sydd o hyd ar waith yng nghanol helbyl byd. Ac yn y blaen, emyn rhif 9.
o'r blaen. Fyddaw yn darlleniad ni bore yma felly o'r Efengil yn ôl Matthew i benod 17, adnodau 1 i 9. Ac cyn y darlleniad yma, wrth gwrs, da ni yn cael gwybod bod Iesu wedi rhagfynegu ei farwolaeth. Mae'r dioddefaint y bydda fo yn mynd drwyddo fo. Ac felly, gydwch chi ni wrando ar neges yma. Ymhen 6 diwrnod dyma Iesu'n cymryd Pedr ac Iago ac Iowan ei frawd, ac yn mynd â hwy i fynydd uchel o'r neilltu. A gwedd newidwyd ef yn ei gwydd hwy, a disgleiriodd ei wyneb fel yr haul, ac aeth hi ddilliad yn wyn fel y goleuni. A dyma Moses ac Elias yn ymddangos iddynt, yn ymddiddan ag ef. A dywedodd Pedr wrth Iesu, arglwydd, yma'n dda ein bod ni yma. Os mynnu, gwnaaf yma 2 babell, un i ti ac un i Moses ac un i Elias. Troedd ef yn dal i siarad, dyma gwmwl golau yn cysgodi drostynt, a llais o'r cwmwl yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylid. Ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu, gwrandwch arno. A phan glywodd y disgyblion hyn, syrthiasant ar ei hwynebau, a chydiodd ofn mawr ynddynt. Daeth Iesu atynt a chyffwrdd a hwy gan ddweud, codwch a pheidiwch a gofni. Ac wedi edrych i fyny, ni welsant neb, ond Iesu yn unig. Wrth iddynt ddod i lawr o'r mynydd, gorchmynodd Iesu iddynt, peidiwch a dweud wrth neb am y weledigaeth, nes y bydd mab y dyn wedi gyfodi oddi wrth y meirw. Y bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfer ni bore yma. Ydych chi'n ni barhau drwy ganu Emyr Rhif 222 Emyr Rhys Niclas, wrth gwrs, yn sôn am y goleuni. Tyrd atom ni o greuwr pob goleuni, tro di ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybra'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 222. O greuwr pob golau ni,
ni gyfle i weddio gyda'n gilydd rwan, gadwch chi ni weddio. O Dduw, goleuni a bywyd. Da ni'n diolch bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi yn awr. Yn diolch bod ni wedi gallu ymgynnull yn dy enw di, fel deglwys di, fel teulu. A hynny ar Sul y gwedd newidiad, lle cawn yn hatgoffa o fawredd dogoniant di. Ac felly gad i ni, fel gweision weld o'r newydd, mawredd dogoniant di. Ar fynydd y gwedd newidiad pan ddisgleiriodd Iesu, datguddia i ni dy wirionedd. Gwirionedd sy'n torri drwy'n hofnau a'n hamheuon. Boed i'w wyneb yn harwain i drawsffurfio ein calonna yn hunan. Ti a osodar enfus yn y cymylau, a'r sbectrwm yn horiad y prism. Dysg i ni weld dogoniant ym mhob lliw sy'n dawnsio trwy'r goleuni. Arllwys dy hysbryd dros ein cymuned ni. Gna ni'n bobl o dosturi a chyfiawnder, yn estyn llaw i'r gwan, yn codi'r sawl sydd yn ddigalon ei hysbryd, ac yn uno fel un corff mewn cariad. Gad i ni weld yng ngola'r mynydd fyd dolurus dan ei bla. Dysg i ni drin ei friwiau yn dy nerth o feddyg da. Dysga ni i ofalu am dy ddeiar, ein cartref cysygredig, i barchu'r hyn sydd o'n cwmpas ni, i fyw mewn cytgord gyda'r gyrriadigaeth. Gwybod mai rhodd yw'r byd ac nid eiddo. Fel yma goleuni yn ymrannu'n wahanol liwiau i gyd, ond yn aros yn un ffynhonnell. Felly bydde di'n hamrywiaeth ni fod hefyd, fod yn dystiolaeth oedd ras unedig. Gna ni'n adlewyrchiad oedd sbectrwm sanctaidd, pobl sy'n disgleirio a gobaith, yn llosgi a ffydd ac yn gweithredu mewn cariad. Bod i ogoniant y gwedd newidiad yn symud o fynydd weledigaeth i ddeffryn gwasanaeth, mwyn adnewyddu'r byd, yn enw'r hwn sy'n oleini'r byd. Arglwydd ymdawelwn am ychydig i gyflwyno yn gweddiau personol i ti, yr hyn sydd yn pwyso ar yn calonnau'n meddylia, mi gyflwyno nhw i ti yn awr.
O Dduw ein tad, cliwyn gweddi ni felly, gan yn bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yr un a'n dysgodd ni weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hyn o'r wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, nele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddion. Madda i ni ein dyledion. Ddiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain i brofedigaeth. Lle gwared ni rhag y dwg. Canis eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant. Amen. Mae gadwch i ni barhau drwy gannu Emrhif 690. 690. Tydi a ddeithost gynt o'r nef i enyn fflam angerddol gref, o cynnau dan dy gariad di a'r allor wael fy nghalon i. Ac yn y blaen, 690. Pwy sydd yn gwirioni? Dych chi'n defnyddio'r gair gwirioni? Ydych chi?
neu dotio, neu wrth eich bodd. Gwirioni fydda i'n dweud, dwi'n gwybod pam. Achos mae fi'n Gynarfon o bosib. Ond, pwy sy'n gwirioni, dyn dotio wrth weld enfys? Neb? Mae un. Dych god, dwi wrth y modd, reit, pan mi'n newid lawio, mae'r haul yn dod allan, a dwi wastad yn chwilio amdanyn nhw. Dwi wastad yn chwilio am yr enfys pan mae'n newid lawio. Ac dwi'n rhyfeddu at yr holl liwia, sut gall y fath beth ddigwydd, sut mae o'n bosib i ni weld cymaint o liwia sy'n ymddangos o ddim byd, Be di'r gyfrinach tu ôl iddo fo? Mae gwersiduryddiaeth Effiseg yn dangos i ni sut mae'r fath beth yn bosib. Ond mae rhywun yn dal i ddotio. Chi'n gwybod, y gwir ydy mae'r lliwia yno o hyd. Reit? Mae o drwy'r adag o'n cwmpas ni. Pan mae yna oleuni o unrhyw fath, mae'r lliwia yna. Ond nad ydyn ni'n ei weld o. A phan ddaw'r glaw i ddod rhwng y goleuni, yna da ni'n gweld y lliwia wedyn. Mae'n amlygu'r lliwia sydd yn y goleuni. A gola, felly, yn dangos yr holl liwia yn dydy. Dwi'n mynd yn ôl â chi wersi gwyddoniaeth rwan. Reit, nad ydw i'n wyddonydd o unrhyw fath. Fysa yna thrawon gwyddoniaeth i'n deud hynny hefyd. Ond pwy sy'n cofio'r prism? Rhaid i chi'n gwybod beth i prism? Ni, hwn di prism. Reit. Chi'n cofio hein yn gwersi gwyddoniaeth ys alwm? Felly pan mae yna ola yn mynd trwy y prism, reit? Yna mae o'n amlygu'r lliwia i gyd sydd yn y goleuni hynny. Right? Mae'n pasio drwyddo fo, a mae o'n, dyma'r llun gwreiddiol felly sydd yn dangos i ni yr holl liwia sydd mewn goleuni. Da ni'n gweld y spectrwm llawn o liwia sy'n amlygu'r hyn sydd yno drwy'r adag. Dydy'r prism ddim yn creu'r lliwia, reit? Mae o'n datgelu'r lliwia hynny. Mae heddiw'n Sul y Gweinidog ac mae'n agos iawn, dwi'n meddwl, i'r prism. Lle rydyn ni'n cofio am Iesu ar fynydd y Gweinidog. Ond ar y mynydd hynny mae rhywbeth tebyg i hyn yn digwydd. Mae Iesu, dydy o ddim yn troi yn rhywun arall, ond mae'r gogoniant oedd eisoes ynddo yn cael ei amlygu. Right? Ac efallai mai dyna'r union neges yr ydyn ni angen i glywed heddiw. Does dim ysgoi yr hyn sydd yn digwydd ar y newyddion, yr hollti, yr teimlo'n flinedig hefyd. A mae angen ffydd sydd yn gweld y spectrwm llawn. Sy'n gweld y spectrwm llawn. Nid ffydd un lliw, ond ffydd sydd yn dal gobaith a phoen a chymlethdod i gyd gyda'i gilydd. Felly mi oedden ni'n edrych ar rhai lliwia heddiw gyda'n gilydd. Chi'n gwybod faint o liwia sydd yna? Mae gwyddoniaeth wedi trio amcangyfrif faint o liwia sydd da ni'n gallu i gweld. Sa rwy'n am roi cynnig? 7, oce. 10 miliwn. Right? Amcangyfrif 10 miliwn oherwydd gwahanol shades. Right? Mae'n dibynnu ar y goleuni, faint o ola sydd. Amcangyfrif 10 miliwn o wahanol liwia da ni'n gallu i gweld. O'n i'n gweld chi'n trio meddwl fan o, os chi'n Dynelm neu B&Q, chi'n gweld y charts yna, gwahanol liwia i gyd. Dwi'n meddwl eich tas yna 10 miliwn yna. Ond fydden ni'n edrych ar 10 miliwn o liwia bore yma, reit? Ond yr un cyntaf i mi, pan dyn ni'n edrych ar y darn, disgleiriodd ei wyneb fel yr haul, ynde? Dyna i chi gymhariaeth.
Aur ydy'r lliw cyntaf sy'n dod i'r meddwl wrth i fi ddarllen y stori. Wyneb Iesu'n disgleirio fel yr haul, gola mor llachar nes ei fod bron yn rhy llachar i weld. Ac mae lun dwi'n hoff iawn ohono fo gan artist yma. Dwi'n wastad yn chwilio am lyniau sy'n chydig bach yn wahanol i'r hen beintiadau da ni'n ei weld. Ond o fama, da ni'n gallu gweld bod gwyneb Iesu bron. Da chi'n methu i weld o bod o mor llachar ynddo. Aur ydy lliw gogoniant, harddwch, gwerth eithriadol iddo fo. Lliw coronau a thrysorau ydy aur hefyd ynddo. Lliw rhywbeth na ellir ei drin yn gyffredin. Ac yng nghanol y goleuni hwnnw, daw'r llais, hwn yw fy mab, fy anwylyd. Sylwch pryd mae'r geiriau hyn yn cael ei ddeud ynddo. Cyn y groes, cyn i'r disgyblion wasgaru, cyn i Pedr wadu, cyn y dioddefaint a'r groes, a'r cywilydd. Adag yma, cyn hyn i gyd, mae Duw yn datgan hwn yw fy mab, fy anwylyd. Gelwyr Iesu'n anwylyd nid ar ôl cyflawni ei bwrpas ar y ddeiar, ond yn syml gan mai ef yw mab Duw. Anwylyd cyn y cyflawni, anwylyd heb amod. Mae'r byd yn obsessed gyda cynhyrchiant, gyda dylanwad a llwyddiant. Ac felly mae deud hyn yn radical. Rydyn ni'n cael yn dysgu i gredu bod ein gwerth yn ddibynnol, dwi wedi dweud hyn o'r blaen, yn ddibynnol ar ein perfformiad. Ein hallbwn ni, ein statws ni, ein defnyddioldeb ni. Dwi wedi dyfynu hwn sawl tro, Moltmann yn yn atgoffa ni. Nid yw urddas dynol yn tarddu o'n cyflawniadau, ond o'r ffaith ein bod yn cael ein cyfarch gan Dduw mewn cariad. Mae'n gwerth yn dechrau gyda llais yn galw ni yn anwyl. Mae yn rodd, nid yn rhywbeth i'w hennill. Goedden ni sôn wrthos diwetha am y Kintsugi yn don, am y darn o grychenwaith yna'r aur yn mynd trwyddi hi. Yn gwneud yr hyn sydd wedi torri yn hardd. Dyna aur goleuni'r mynydd. Mae'n datgan nad ydy gwerth yn amodol, nad yw urddas yn cael ei roi na'i dynnu gan systemau llywodraethau na marchnadoedd, nad yw hynaniaeth yn dibynnu ar gymeradwyaeth nac yn cael ei ddileu gan fethiant. Mewn cymdeithas sydd yn dienyddio pobl oherwydd eu hil nhw, eu rhywioldeb nhw, eu statws nhw, eu tlodi, mae hyn yn chwyldroadol. Mae hi yn fis hanes LGBTQ+ mis yma. A mi ddwedodd rhywun wrthai yn ddiweddar pan bod angen y fath mis beth bynnag. Pan bod angen y fath mis. A'r atab ddedi si oedd oherwydd bod urddas nifer o fewn y gymuned honno yn cael ei tynnu oddi wrthyn nhw. Mae nifer o'r gymuned yn cymryd i bywydau yn ogystal, neu'n cael ei lladd oherwydd pwy ydyn nhw. Dyna'r stori yn ryngwladol. Mae yna dargedu yn digwydd. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Pan gaiff pobl ei labelu i gategoria neu ystradegau, mae'r gair anwylyd yn herio pob ymgais i'w bychanu nhw. Hefyd yn Sul cyfiawnder hiliol wythnos diwethaf am y cymunedau hynny,
gymunedau ethnig. Mae yna fus hefyd hanes ar gyfer hynny. Anwylid. Gelwir yr eglwys i fyw yng ngoleuni'r air hwn, i adnabod yr urdda sydd eisoes wedi lefaru dros bob un person. I edrych ar y rhai mae'r byd yn ei hanwybyddu a gweld disgleirdeb. I weld yr air ym mhob person, hyd roed nad ydy'r byd yn gallu neu'n fodlon ei weld. Glas ydy'r lliw nesaf. Ac yna daw'r cwmwl, mae'n dweud. Glas dwfn. A'r llais yn dweud, gwrandwch arno. Gwrandwch arno. Ydyn ni'n byw mewn sŵn, oes o sŵn byddarol a chyson. Yn newyddion 24 awr, y dadla ar gyfryngau cymdeithasol, barnu hefyd y gweiddi dros yn gilydd. Ond ar y mynydd nid oes sŵn hystericl. Dim propaganda, dim ofn wedi gynhyrchu. Dim ond llais syml sydd yn dweud gwrandwch arno. A beth mae Iesu'n dweud i ni wrando arno fo? Gwneud byd y tangnefeddwyr. Carwch eich gelynion. Peidiwch a gofni. Nid yw'r geiriau hyn yn hawdd mewn byd o ryfeloedd a gwleidyddiaeth wenwynig nag di. Rwan Williams ddwedodd fod gweddi yn helpu ni i weld y reality fel y mae Duw yn ei weld, nid fel mae ofn yn ei bortreadu o. Felly mae her i'r eglwys heddiw yw hyn. A dyn ni'n gwrando ar sŵn y byd a'r cyfryngau yn fwy nag ar lais Crist. Glas yw lliw dyfnder y gwrando felly, dyfnder disgyblaeth ysbrydol. Lliw nesaf di coch. Mae coch yn ffefryn gar rhai, yn siŵr. Ond lliw tân, lliw gwaed, lliw brys. Ynde? Fydd awr gweddiwidiad ychydig ar ôl i siarad, Iesu siarad yn glir am ei farwolaeth o. Am ei ddeddefaint o sydd ar ddod. Nid yw'r gogoniant yn dileu'r perigl, mae'n ei baratoi ar ei gyfer o. Ac nid yw'r goleuni ar y mynydd yn gwadi'r groes, mae'n ei ragflaenu. Dyn ni'n gallu teimlo weithiau bod rhyfeloedd, anghyfiawnder a cysineb a systema sydd yn torri yn gallu bod yn fyddarol, gallu cyfan ein perlysu ni gyda gofn neu ddiflastod hefyd. Ond nid lliw dinistyr yn unig ydy coch nag i. Lliw cariad costus hefyd. Cariad sydd yn barod i weidi i ddioddaf i sefyll yn gadarn dros eraill. James Cone sy'n anhatgoffa ni, nad yw ffydd, nad yw'n gwynebu anghyfiawnder yn ffydd o gwbl. Nid yw credo yn aros yn niwtral ger bron gormes yn efelychu Crist. Mae coch yn galw i symud tuag at y boi nid i ffwrdd o ddiwrthi. Coch yw sefyll gyda'r bregus pan fo'n haws cadw'n dawel. Coch yw llifaru gwirionedd wrth rym, hyd yn oed pan fo'r gost yn uchel. Coch yw gwneud heddwch yng nghanol gwrthdaro, nid drwy anwybyddu'r reality, ond drwy wynebu gyda dewrder a thrigaredd. Felly pan mae Iesu'n dweud, cadwch a pheidiwch a gofni, nid yw'n gwadu'r bygythiad hynny, nid yw'n esgus nad oes croes ar y gorwel. Yn hytrach mae'n rhyddhau'r disgyblion rhag y parlus ofn hynny.
A'n rhoi iddynt ddewrder i ddisgyn o'r mynydd ac i wynebu'r byd fel ag y mae. Coch felly ydi gweithredu wedi wreiddio mewn cariad ynde. Nid dicder noeth, nid trais yn ateb trais, ond cariad sy'n llosgi'n ddigon poeth i herio anghyfiawnder, a chariad sy'n ddigon dwfn i aberthu dros eraill. Lliw nesaf di'r lliw gwyrdd, lliw bywyd, ynde. Ch'god, dydy'r disgyblion ddim yn aros ar y mynydd. Mae yna orfod dod lawr. Pan maen nhw'n cerdded i lawr i'r dyffrynoedd, i'r bywyd pob dydd, i gymysgedd aniben a hardd y byd fel ag y mae. Nid yw profiad o ogoniant yn wahoddiad i ddianc, reit? Ond yn alwad i ddychwelyd. Gwyrdd ydy lliw tyfiant, adnewyddiad a gobaith sy'n gwreiddio yn y pridd. Mewn cyfnod o bryder ecolegol, ynde? A da ni wedi bod yn sôn am hynny dros yr wythnosau diwethaf hefyd, gyda'r 5 peth personol. Neu bod yn canolbwyntio ar fwyd, ynde? Ond yn ddyfnach na hynny wrth edrych ar y greadigaeth ac yn fwy agos at adra. Fod tanna gwyllt eich llifogydd yn gwneud y dyfodol yna sicr, mae gwyrdd yn weithred o wrthwynebiad tawel. Mae'n datgan nad yw'r stori drosodd. Mae'n ymrwymiad i adfer, i feithrin ac i warchod. Nid rhywbeth i ddianc o'r mynyddodd ac i osgoi reality oedd hyn. Oedd yn hytrach gweld Duw yn disgleirio trwy'r hyn sydd yn digwydd, sydd yn cydnabod ac yn adnabod sancteiddrwydd yn y pridd a'r dŵr, yn y gymuned a'r greadigaeth. Gwyrdd yw'r weledigaeth honno, gweld gras yn y pethau gyffredin, i ofalu am y ddeiar fel rhodd nid adnodd i'w exploitio, i meithrin cymuned lle gall bawb ffynnu. Ac yna y fioled. Dwi'n cofio yn y coleg yn y Drindod, mi nes i radd drama yn y Drindod, ac mi oedd gennym ni un ddrama Shakespeareaidd, sef Breuddwyd Nos Olifan, Midsummer's Night's Dream yn y Saesneg. A dwi'n cofio oedden ni wedi penderfynu bod ni yn mynd i ddefnyddio golau uwch fioled, reit? Sef ultraviolet light. So pan mae hwnna'n dod ymlaen, mae o'n amlygu yn arbennig lliwiau gwyn, reit? Neu os da chi wedi bod yn peintio gyda paent uwch fioled, da chi'n mynd gweld o, reit? Mae o fel dŵr mewn gwirionadd, mae o'n dryloiw. So pam da chi'n peintio, da chi'n mynd gweld beth da chi wedi peintio, ond pan mae'r gola'n dod arno, da chi'n gweld o yn glir. A dwi'n cofio y darlithydd cyn, ryw awran cyn y sioe gychwyn. Mae eisiau peintio rhan o'r coed eto, achos mae wedi ffeidio. So nes i ddweud, mi na i hynny, reit? Ac felly mi eisiau ati i beintio'r briga, reit? Achos oedd y coed yn goleuo pam oedd y gola ymlaen. A dwi'n cofio, dyna ni, ar ôl ni beintio, nes i osod y goedan yn ei lle, ac eisiau newid, ynddo. Ac oedden ni'n gwisgo du, reit? Ac oedden ni fod i ddod trwy y coed, reit? Pam oedd y gola ymlaen. So fysach chi'n gweld ni o gwbl. Ond mi oedd pawb yn yngweld i. Achos oedd y paent dros yn nwylo i gyd, reit? Oedd yna splashes dros rhai o'n illiad i. Lle o'n i wedi bod yn crafu, ynddo? Oedd yna baent dros yng ngwyneb i gyd. A mi nes i ddifetha yr olygfa gyntaf i gyd. Ac oedd pawb yn dechrau chwerthin o'r oedd nhw'n gweld fi yn ytrach na gweld popeth arall.
Mae o'n dangos yr hyn, mae'r gola yma yn dangos yr hyn sydd yn guriedig. Reit, sydd yn guriedig. Dydy'r disgyblion ddim yn deall yn llawn yr hyn maen nhw'n ei weld. Reit, dyn nhw'n dallt. A Pedr, reit, eisiau adeiladu pabell. Gad ni adeiladu pabell i ti. Ynde? Diolch yn deall yr hyn sydd yn digwydd. Dydy gogoniant Duw ddim yn ffitio i'n strwythura ni. I'n systema ni. Mae fiolad yn hatgoffa ni fod Duw yn fwy na'n fframweithiau ni. Yn ddyfnach na'n diffiniadau ni. Ac yn ehangach na'n dealltwriaeth ni. I rai, mae hwnna'n swnio yn frawchus. I eraill, mae o'n ryddhad. Bod gogoniant Duw mor fawr, da ni methu roed o'n bocs. Nid dirgelwch sydd yn bygwth ffydd, reit? Balchder ydy hynny, yr rhagdybiaeth ein bod wedi dal Duw yn llwyr yn ein dwylo ni. Sgrifennodd Howard Thurman fod ofn yn elyn mawr bywyd ysbrydol, nid amheuaeth. Nid y cwestiynau sydd yn difetha, ond yr ofn sydd yn cau rhag ymddiried. Fioled yw'r gostyngeidrwydd i gyfadda nad ydym yn gweld y cyfan. Fioled yw'r dewrder i gerdded ymlaen nad yw popeth yn eglur. Fioled yw ffydd sydd yn byw gyda chwestiynau sydd heb i atab, heb ildio i ofn. Yn y gogledd, dwi'n cofio yn Salem Gaernarfon, o'na un aelod wastad yn deud, camu mewn ffydd. Bob dim yn camu mewn ffydd. I Mr Roberts. Right? Hynny ydy, eisiau ni gamu mewn ffydd. Hynny ydy, unrhyw anhawster dyn ni'n gweld yn y bywydau ni. Pan dyn ni'n gweld bod pethau y llen yn cau, mae eisiau ni gamu mewn ffydd. I ildio heb ofn yn de. Yn gyfle i ni ddisgyn o'r mynydd eto. Nid gyda sicrwydd llwyr, ond gyda ffydd ddigon dwfn i wybod nad oes rhaid i ni ddeall popeth mwyn ymddiried. Ac felly, y spectrwm llawn, os na ni ymlaen i weld y llun olaf, dyna ni, y ffydd mewn lliw llawn. Nid yw'r prism yn creu lliwiau, ond mae o'n yn helpu ni i weld. A heddiw ar Sul y Gweinidog, efallai mai dyma'r weddi syml sydd gyda ni, arglwydd dangos i ni'r lliwiau nad ydym ni eto wedi ei gweld. Erwyn i enw. Amen. Gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef 779. 779. O fendigaid geidwad, cliw fe egwan gri, crea ddelwr cariad yn fe enau di. Carwn, mi na i newid o mewn eiliad. Mae'r geiriau anghywir gen i, sori. Mi na i newid y sgrin mewn eiliad i chi. Crea ddelwr cariad yn fe enau di, carwn dy gymuned nefol heb wahan, gwelwn wedd dy wyneb, ond calon lan. 779.
daeth drwy'r byd. Gwaned y sant a'i ddrwy. Gwaned y sanctau ddrwydd Y gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân yn fyddo gyda chi o'i. Amen.